Попова Анна Ивановна. Биһиги аҕабытынан хос эбээбит Анна Ивановна Өлүөхүмэттэн төрүттээх эбит. Сунтаарга хос эһэбит тимир ууһунан үлэлии кэлбитигэр көһөн кэлбиттэр. Кинилэр Сунтаар улууһун Элгээйи нэһилиэгэр олохсуйбуттар. Сэрии кэмигэр нэһилиэгэр поварынан үлэлээбит. Ол сахха сэдэх оҕуруот аһын, оҕурсуну, помидору, эриэппэни, онтон да атын оҕуруот аһын үүннэрэн дьон биһирэбилин ылар эбит, дьоҥҥо көмөлөһөр эбит. Аҕыс оҕону улаатыннарбыт. Нэһилиэк дьоно Анна Ивановнаны амарах сүрэхтээҕин, үлэһитин ахталлар эбит. Кини икки уола Алексей уонна Афанасий сэриигэ ыҥырыллыбыттар. Улахан уола Алексей төннүбэтэх. Эбэбит Попова Анна Ивановна улахан уола Алексей Васильевич Кокорин сэриигэ Москва куораттан ыҥырыллан барбыт, старшай лейтенант званиелаах эбит. Ленинград куораттан 157 километр сытар Любино поле диэн сиргэ кыайыы иһин олоҕун биэрбит. Онно братскай могилаҕа көмүллэ сытар. Былырыын 2019 сылга кулун тутар тохсус күнүгэр аймахтарбыт Кокорин Алексей көмүллэ сытар сиригэр тиийэн, төрөөбүт дойдутун буорун ууран кэлбиттэрэ. Хос эбэбит Анна Ивановна иккис уола Миняков Афанасий Павлович. Аатырбыт маршал Иван Христофорович Багармян анал суоппарынан сулууспалаабыт, Берлиҥҥэ тиийбит, «За отвагу», «За победу над Германией» мэтээллэрдээх дьиэтигэр кэлбит. Сэрии кэнниттэн маршал Баграмян ыҥырыы суруга кэлбит. Ол эрэн Афанасий төрөөбүт нэһилиэгэр хаалан, өр сылларга Элгээйи сопхуоска суоппарынан үлэлээбит. Попова Зоя Еремеевна. Биһиги эбээбит Зоя Еремеевна Сунтаар улууһун Элгээйи нэһилиэгин олохтооҕо, тыыл бэтэрээнэ, өр сылларга потребкооперацияҕа үлэлээбитэ. Алта оҕо амарах ийэтэ. Сэрии кэмигэр оҕо сылдьан бурдук туораҕын хомуйааһыныгар сылдьыһан, улахан дьоҥҥо илии-атах буолан көмөлөһөн, кыайыыга бэйэтин кылаатын киллэрбитэ. Попов Еремей Иванович. Биһиги хос эһэбит Еремей Иванович Өлүөхүмэттэн төрүттээх. Сунтаар улууһун Элгээйи нэһилиэгэр тимир ууһунан үлэлии көһөн кэлбитэ. Сэрии кэмигэр тыылга наадалаах үлэһитин иһин сэриигэ ыҥырбатахтар. Кини Сунтаар улууһугар соҕотох тимир ууһа эбит. Элгээйи музейыгар уола Прокопий ахтыытыгар маннык суруйбут: «Оройуоҥҥа, республикаҕа аатырбыт тимир ууһа, сэрии кэмигэр хайдах да бэйэлээх алдьаммыт тыраахтары өрөмүөннээн үлэҕэ таһаарар кыахтааҕа, чугас эргин тэҥнээҕэ суох уус этэ. Кыайыыга сүҥкэн кылаатын иһин 1942 сыллаахха Саха сирин Бочуот кинигэтигэр киирбит, тыа хаһаайыстыбатын туйгуна буолбут. Сунтаар улууһун Элгээйи нэһилиэгэр Еремей Попов аатынан уулусса ааттаммыта. Элгээйи музейыгар хос эһэбит туһунан суруктара уонна книга бочуота киирбит удостоверениелара бааллар. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Ахтыыны кэпсээтэ Сунтаартан кийииттэрэ Туйаара Алексеева.